Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa salawatullahi wa salamuhu ala asyrafil mursalin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman wa raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi ulumihi, amin. Nah, pelajaran yang tertunda atawa yang tertinggal pada beberapa waktu yang lalu, watée nyan tapeugah tentang makna daripada sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dinun nasihah," agama itu adalah nasihat. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neukheun sabda nyan di hadapan para sahabat, maka para sahabat neutanyong, "Liman ya Rasulullah?" Keu keusoe sahabat nyan, keu keusoe, lôn ulang, keu keusoe nasihat nyan berlaku ya Rasulullah? Dipeugah lé Rasulullah, nasihat nyan berlaku untuk Allah, untuk kitabnya Allah, dan untuk Rasulnya Allah. Makna nasihat untuk Allah ka lheueh tapeugah bak keuseumpatan sebelumnya, dan juga ka lheueh tapeugah makna nasihat untuk kitab Allah itu kiban mafhum dengan referensi Khazinatul Asrar, halaman 6, cetakan Al-Haramain tanpa tahun. Lanjutan bak cot uroe nyang bahagia nyoe, dan itamong watée salat zuhur, yaitu mantong lanjutan daripada kajian pemahaman daripada ad-dinun nasihah, agama adalah nasihat. Namun ka troh kepada pemahaman kiban makna menasihati rasulihi, yaitu menasihati rasul. Wa amman nasihatu li rasulihi, adapun mafhum daripada nasihat nyan untuk rasul, makna menasihati rasul, fatasdiquhu, agama adalah nasihat, keu soe nasihatnya ya Rasulullah? Keu Allah, keu kitabnya Allah, dan keu rasulnya Allah. Makna nasihat untuk Rasul Allah adalah fatasdiquhu, membenarkan dengan até, birisalatihi, dengan kerasulan, dengan risalah. Ha, dengan risalah artinya sesuatu yang nijok oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada rasul nyan, yaitu berupa syariat. Yakini bahwasanya peue nyang neupeudatang lé Allah Subhanahu wa Taala berupa syariat yang diperuntukkan kepada umat Nabi nyan, yang disampaikan melalui lisan Nabi nyan, melalui Nabi nyan, bahwasanya itu benar dari Allah Subhanahu wa Taala. Si Nurdin, "Assalamualaikum, Gurée." Waalaikumsalam warahmatullah. Wa amman nasihatu li rasuli, adapun makna nasihat bagi rasul, itu fatasdiquhu, maka membenarkan rasul itu birisalatihi, dengan risalahnya rasul. Risalah yang diberikan Allah melalui rasul itu benar. Alaihi salatu wassalam, semoga Allah menambahkan rahmat dan sejahteranya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal imanu bi jami'i ma jaa bihi, termasuk sebagian daripada makna menasihati rasul adalah meyakini atau tamiman bi jami'i ma, dengan semua perkara, jaa bihi, yang telah dibawa oleh Nabi. Jadi bék patéh sikhan-khan. Ha, patéh mandum. Meuiman, yakin até ateueh mandum barang, makna barang mandum perkara-perkara yang geupeudatang oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang teuka daripada Allah Subhanahu wa Taala, nyan yakin mandum. Wal imanu bi jami'i ma jaa bih, dan meyakini ataupun mengimani mandum perkara yang geupeudatang lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, bihi, dengan perkara tersebut. Furqan Al-Indonesi. Furqan Al-Indonesi. Assalamualaikum, Gurée. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa ta'atihi, dan mentaati Rasul. Pat tataat Rasul? Fi amrihi, pada perintahnya Rasul. Jadi, tataati Rasulullah adalah bagian daripada makna menasihati Rasulullah. Jadi, makna menasihati Rasulullah dalam konteks hadis inoe, makna jih adalah termasuk di antaranya adalah wa ta'atihi fi amrihi wa nahi, mentaati Rasul pada perintahnya bak barang geuyue tapeubuet dan bak barang nyang geutham itu takeubah. Wa nasratihi, dan tatulông Nabi Rasul nyan. Hayyan wa maitan, baik Nabi Rasul nyan mantong udeb, bak surah tanyoe berarti udeb sezaman dengan beliau, maka termasuk sebagian daripada makna menasihati Rasul dalam konteks para sahabah bunoe adalah geutulông perjuangan. Ha, geutulông perjuangan, perjuangan Rasul. Apapun yang dibutuhkan demi menegakkan agama, nyan geutulông lé para sahabah. Maka, pertolongan para sahabah, seiring bahu seayun langkah dalam menegakkan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan bagian daripada makna menasihati Rasulullah dalam mafhum para sahabat. Wa maitan, dan meunan cit tatulông Nabi sallallahu alaihi wasallam, ulang, dan meunan cit tatulông Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagian daripada makna menasihati beliau adalah ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah wafat. Kiban makna, yaitu dengan jalan tatulông tasyiarkan syiar agama ataupun tasyiarkan sunnah beliau. Maka beudôh tanyoe pakat umat. Beudôh tanyoe pakat umat-umat Nabi untuk peubuet sunnah Nabi, untuk peuudeb sunnah Nabi, itu bagian daripada makna nasihah li rasulihi, nasihah bagi rasulnya. Wa mu'adah man adahu, dan beutamusoh ureuëng nyang jeuet keu sitré Nabi. Jadi orang-orang yang dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureuëng nyang bak Rasulullah nyan musoh, tameumusoh. Bék sampai geutanyoe di Rasulullah nyan musoh, geutanyoe nyan ngon teuh. Ya, sebaliknya di Rasulullah nyan geunaséh neuh, geutanyoe nyan, geutanyoe musoh teuh. Jadi bék meutuka. Mu'adah, tameumusoh, man adahu, ureuëng nyang geumusoh lé Nabi keu ureuëng nyan. Sebaliknya, wa muwalah man walahu, dan tatulông-meunulông ngon ureuëng nyan, tabantu-bantu ngon ureuëng nyan, sedang ureuëng nyan meunoe adalah merupakan ureuëng-ureuëng nyang mulia bak Nabi sallallahu alaihi wasallam, ureuëng nyang na harga bak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa i'dhami haqqih, wa tauqirih, dan tahormati, dan tapeumulia. Maka termasuk sebagian daripada pemulia Nabi adalah pemulia ahli bait Nabi. Pemulia sahabat Nabi. Peumulia peue-peue saja nyang neukeubah lé Nabi. Karena cinta kepada baginda Nabi tuntut untuk tacintai sesuatu yang dicintai, perkara yang kaim. Termasuk saboh perkara yang kaim yang sering lôn peugah, geuseubut dalam Nu'matul Kubra fil Alam ala Sayyidi Waladi Adam. Termasuk geuseubut di dalam kitab Nu'matul Kubra fil Alam ala Sayyidi Waladi Adam, lé Imam Ibnu Hajar Al-Haitami geunukil bahwasanya Abu Yusuf, sahabat Imam Hanafi, ketika droeneuh nyan memerintah di nanggroe Baghdad atau di nanggroe Irak, ureuëng nyang geuejek, nyang geucela atau geuhina boh labu tanoh itu dipenjarakan. Ketika itanyong bak Abu Yusuf bunoe, pakon neupenjara? Pakon neupenjara ataupun neubri ta'zir hukuman kepada ureuëng nyang mencela atau mengejek atawa paling kureueng jak peugah boh labu tanoh luwat di dan macam sebagai hana mangat? Jawaban diberikan adalah dikarenakan boh labu tanoh adalah termasuk sebagian daripada makanan yang that galak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena geupeugah lé Abu Yusuf, han patôt sidroe ureuëng nyang cinta keu Nabi hana cinta ataupun luwat atau hana galak kepada sesuatu yang neugalak lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyoe pancaran cinta bunoe. Maka geutuntut bak geutanyoe, sebagian daripada makna menasihati Nabi adalah tatulông-tumulông ngon ureuëng nyang bak Nabi mulia dan tameumusoh dengan ureuëng nyang neumusoh lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idhami haqqih, dan tapeumulia, tapeuagong, tahormat hak Nabi, pangkat Nabi. Wa tauqirihi, dan tapeumulia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ihya'i tariqatihi, dan tapeuudeb tarekat Nabi, sunnah Nabi, tarekat Nabi nyang tapeuudeb. Manhaj Nabi lam kehidupan tapeuudeb. Tariqatihi wa sunanihi, peuudeb sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jai sunnah-sunnah Nabi, peuudeb. Peuudeb sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyan bagian, karena dengan peuudeb sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagian daripada cinta kepada Nabi, bagian daripada menasihati Nabi atau Rasul. Wa batsa da'watahu. Ha, dan taajak, ha, tabangkét, tabahas, tapeutimoh, ha, dakwah Nabi. Ha, tapeusubur. Ha, tapeutimoh, tapeusubur. Ha, artinya, tapeuudép keulai, ha, dakwah Nabi, yaitu dakwah syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakat ureuëng untuk seutôt dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakat ureuëng untuk jak bak agama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa nasyara sunnatah, dan syiarkan sunnah-sunnah Nabi. Artinya peugah bak ureuëng nyoe sunnah Nabi, peugah bak ureuëng syiarkan nyoe sunnah Nabi. Oleh tapeugah, tanampakkan nyoe sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nampakkan pada diri pribadi bahwa nyoe sunnah Nabi, kemudian nasyara sunnatahu, kemudian syiarkan. Peugah-peugah bak ureuëng, sunnah Nabi lagée nyoe, sunnah Nabi lagée nyoe, supaya keupeue? Supaya di samping tanyoe peubuet sunnah Nabi, di ureuëng laén nyang hana jiteupeue menjadi teupeue, dan akhirnya termotivasi ureuëng laén pun untuk dipeubuet sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut. Wa nafyi tuhmah anha, dan tapeujiôh lé geutanyoe tuhmah daripada Rasul, ataupun tapeujiôh lé geutanyoe tuhmah daripada sunnah Nabi nyang bunoe. Artinya, lé geutanyoe berbaik sangka. Bék ragu teuh ateueh saboh barang nyang na dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, lagée meunan. Ataupun wa nafyi tuhmati anha, ataupun jeuet cit, makna jih tapeujiôh tuhmah, tapeujiôh fitnah daripada risalah, daripada risalah, daripada barang nyang geupeudatang lé Allah Subhanahu wa Taala melalui lisan atawa buet Nabi. Wa intisyaru ulumiha, dan taintisyar, tajak syiar lé geutanyoe ileumé-ileumé sunnah bunoe. Tasyiar lé geutanyoe ileumé-ileumé sunnah. Wa tafaqquh fi ma'aniha, dan taboh umu untuk tajak seulami, tapahami makna-makna sunnah kiban-kiban. Boh lé geutanyoe usia, boh lé geutanyoe umu untuk tajak faham hadis Nabi. Bék meukana mantong. Pakai umu nyang diberikan oleh Allah untuk jak faham kiban sunnah Nabi. Ajak ureuëng untuk melaksanakan sunnah Nabi, syiar kepada ureuëng sunnah Nabi. Boh umu lé geutanyoe, wa tafaqquh fi ma'aniha, boh umu untuk mempelajari, memahami akan makna-makna sunnah Nabi, jeuet melalui sunnah nyang lisani nyang diucapkan ataupun sunnah nyang fi'li nyang dipeubuet di Nabi. Wa du'a ilaiha, dan seru ajak pakat ureuëng ilaiha kepada sunnah, kepada tarikah Nabi, pakat ureuëng laén. Ureuëng nyang ka jiôh keuhidupan ngon sunnah Nabi, karena neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam saboh hadis, "Wallahi latattabi'anna sananal ladzina min qablikum shibran bi shibrin, dzira'an bi dzira'in, hatta law salaku hujra dhab la salaktumuh." Akan datang masa dan watée di mana singoh, latattabi'anna sananal ladzina min qablikum, gata nyang taikot keu sunnah lôn, nyang taikot keu tarikah lôn, nyang taikot keu manhaj lôn. Cara berpikir, mindset cara berpikir, cara udeb, budaya, etika, pergaulan macam sebagainya, cara mita rezeki. Nyan teuk lé gata keu lé lagée lôn yue, keu lé lagée sunnah, keu contoh ri lôn. Kiban cit, latattabi'anna sananal ladzina min qablikum, gata akan taseutôt sunnah ureuëng sigohlom gata. Ha, kon manhaj lôn. Hatta law salaku hujra dhab, neupeugah Nabi sampoe-sampoe teukeudi awaknyan ilôb dalam lubang biawak, teukeudi awaknyan ilôb lam umpueng meuruwa sekalipun, la salaktumuh, gata pun akan taseutôt cit. Nyan ban lé geutanyoe, ha, tamkin, nyan ban lé geutanyoe bak watée nyan cukup taat teuh dalam hal taikot sunnah selain sunnah Nabi. Lalu para sahabat neutanyong, ha, neutanyong lé para sahabat, "Teuma soe teuma awak nyang neumaksud lé droeneuh, ya Rasulullah? Yaitu sunnah-sunnah mereka itu, sunnah sebelummu yang kami akan mengikuti mereka sampai ke lubang biawak. Apakah yang engkau maksudkan Yahudi? Peu kheueh nyang droeneuh maksudkan al-Yahud wan Nasara? Nyang droeneuh maksud peue kamoe akan ikuti pola pike, cara udeb, sunnah, manhaj, tarekat awak Yahudi Nasrani? Peue nyan maksud droeneuh?" Maka kheun Nabi, "Faman, teukeudi kon awaknyan, soe cit teuma laén?" Ya, meunan basa tanyoe. Andai kata nyang lôn maksud kon awaknyan, teuma nyang laén mak nyan soe cit? Artinya, ya, benar, mereka maksudku. Ya, jadi geupeugah lé Hasyiah Syarwani Mukhtasar ala Ibn Abi Jamrah, watée geutafsir hadis nyoe, nyang nyoe, geupeugah inan nyang dimaksud adalah kon taikot keukafiran Yahudi Nasrani, Kon taikot dari segi kekufran Yahudi Nasrani, tapi taikot atra laén selain bak kekufran, seperti taikot cara seumike, cara peugah haba, cara berpakaian, cara makan, cara udeb dalam menegakkan kehidupan berbangsa negara. Bagi seutôt mandum. Nyang hana seutôt berarti lom si akidah sagai. Akidah meuteumé akidah seutôt, tapi nyang selain mak nyan ka taikot. Nyang neupeugah lé Nabi, sampoe-sampoe andai kata awaknyan itamong lam lubang biawak, niscaya gata akan mengikutinya. Nyan tutoe nyang cukup balaghah, artinya haba Nabi nyang cukup lhok. Artinya saboh masa singoh tanyoe akan taikuti sunnah selain sunnah Nabi. Maka di saat sunnah-sunnah Nabi nyoe ka ditinggalkan, geuyue bak tanyoe sebagian daripada makna menasihati Rasul, wa du'a'u ilaiha. Pakat lom ureuëng bak manhaj Nabi. Pakat lom ureuëng bak sunnah Nabi. Peudeb kembali sunnah-sunnah nyang ka ipeumaté. Pakat lom ureuëng untuk jak bak sunnah Nabi. Jadi peudeb sunnah Nabi di saat ka ipeumaté lé gob nyan nilai ganjaran luar biasa. Man ahya sunnati, sibarang soe nyang ipeudeb sunnah lôn, yaitu ureuëng di mana bak watée nyan hana lé tukang peudeb, ureuëng ka meurasa malée, bék tapeugah jiôh ureuëng. Tingkat surah geutanyoe ureuëng agam, jak Jumat. Watée taneuk jak Jumat tapeugah bak ngon teuh, kasôk bajée putéh uroe Jumat. Ka seumayang, ka jak Jumat kasôk bajée putéh, ka pakék peci-peci lah. Ka pakék lah bajée-bajée putéh, bék bajée meunan kasôk. Peue jaweueb malée. Han kujeuet sôk ilôn. Han kujeuet sôk ilôn topi hi mualaf, ipeugah. Han kujeuet sôk ilôn bajée putéh hi ureuëng jak meugatib, ureuëng jak meunikah. Ada saja alasan-alasan untuk menolak menghidupkan sunnah Nabi nyoe satu poin yang terkecil. Sehingga cikalon, na tiep-tiep uroe Jumat man saboh meuseujid putéh bajée mandum hana. Nyang teupeu mandum ureuëng teupeu, tapi untuk peudeb satu sunnah yang paling kecil, 3 minggu 3 bijéh bék tapeugah tiep uroe. 3 minggu 3 mantong. Teutap ureuëng na nyang meurasa enggan, meurasa malée untuk peudeb satu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teuma andai kata meunyoe nyan hana tem peudeb sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, teuma selain mak nyan kiban? Ha, tentu, le that-that. Maka, di saat sunnah Nabi nyan ka ditinggalkan, wa du'a'u ilaiha. Pakat ureuëng untuk jak lom keumbali bak sunnah Nabi nyan, itu nilai ganjarannya cukup luwah, cukup jai, cukup rayeuk. Karena itamong dalam bagian daripada makna an-nasihatu li rasulihi, menasihati Rasul makna jih. Wa talattuf fi ma'alimiha, dan berlaku lembut lé geutanyoe, beusopan santun teuh. Ureuëng nyang peurunoe sunnah Nabi geutanyoe, ureuëng nyang peurunoe ileumé nyang teuwaréh dari Nabi, katakanlah para ulama di sinoe, termasuk ureuëng-ureuëng nyang peurunoe ileumé agama laén, walaupun kon ulama, jeuet ustaz, jeuet teungku, jeuet macam semua, walau geupeurunoe Quran, nyang mandum nyan adalah bagian daripada sunnah Nabi, syariah Nabi. Walau nyang peurunoe nyan kitab Jawoe keudeh. Ya. Nyan geutanyoe geuyue wa talattuf fi ma'alimiha. Berlaku lembut, sopan santun, hormat that. Kenapa kah? Dengan tahormati para ulama. Ha, dengan tahormati ureuëng nyang peurunoe ileumé agama. Sedang ileumé agama keunan taroe gata titipan Allah melalui lisan Rasulullah, kemudian diwariskan hingga troh bak ureuëng nyan meunoe. Maka, di saat lé geutanyoe tahormati ureuëng nyan, alah makna jih untuk iwoe kepada menghormati apa yang diturunkan lé Allah Taala melalui lisan Nabi, dan sebagian daripada makna menghormati dan peumulia dan berlaku lembut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sendiri. Kenapa kan? Karena di Nabi sayang, cinta keu ureuëng nyang mau menghidupkan sunnahnya dan mengajak orang lain kepada sunnahnya. Maka beudôh tanyoe cinta keu ureuëng nyang dicinta lé Nabi, bagian daripada makna mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sendiri. Wa idhamiha, peugagong, peumulia lé geutanyoe. Bék sabe antara ureuëng na ileumé ngon hana ileumé. La yastawil a'ma wal basir, kheun Allah lam ayat. Han sama ureuëng buta ngon ureuëng deungieng. Buta makna jih buta mata até, deungieng makna jih adalah na makrifah. Yaitu berupa na pancaran makrifah, na ileumé. La yastawil a'ma wal basir. Han saban ureuëng nyang jahé ngon ureuëng nyang na ileumé. Artinya beuna beda lé geutanyoe perlakuan, keagungan, kehormatan yang taberikan kepada orang-orang yang berilmu dengan orang-orang yang tidak berilmu. Karena apa kan? Dengan peumulia ureuëng na ileumé sama lagée peumulia Rasulullah, ya. Bagian daripada tapeumulia ureuëng-ureuëng nyang dipeumulia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, meunan. Wa ijlaliha, dan tahargai, tahormati, wa ta'addub inda qiraatiha, dan tanyoe beumeuadab watée tabaca sunnah Nabi bunoe. Watée tabaca sunnah Nabi, kadang watée tabaca hadis Nabi, tabaca tentang masalah yang bersangkut paut dengan sunnah Nabi, nyan beumeuadab. Sang-sang watée teungoh tabaca sunnah Nabi nyan, sang-sang sikna Nabi keu teuh. Ha, karena ketika tabaca sunnah Nabi nyan beumeuadab, meuetika. Bék watée taneuk baca kitab yang menjelaskan tentang sunnah Nabi, nyang ibabah tacilek ju kertas macam sebagainya. Tanyue aki-aki bajée tan tasôk macam sebagainya. Ya, meunan. Nyan kureueng beradab. Jadi nyan teungoh tacok lisan Nabi, teungoh tacok tutoe Nabi, teungoh tacok syariah Nabi, teungoh tacok, teungoh tapelajari tarikah Maka otomatis adab geutanyoe lagèe adab nyang na bak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagèe geuajarkan lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, meunan. Wal imsaku anil kalami fi. Ulang, wal imsaku anil kalami fiha bighairi ilmin. Dan geutanyoe geutuntut untuk bèk tapeugah saboh tafsir hadis, bèk tapeugah mafhum saboh hadis tanpa na ileumèe peungeutahuan terhadap mafhum hadis nyan. Itu nyang lé gob bak geutanyoe. Nyoe bèk lé teungku, nyoe ci neudeungoe lôn kheun, nyoe hadis peue kon. Ubé nyoe teupeue, ataupun hana tateupeue keu nyoe dan keu kon. Wallahu a'lam kabeh. Bèk langsong takheun nyoe, langsong takheun kon, keucuali ka lheueh tapeudapati lé geutanyoe na tapeuriksa lam kitab-kitab hadis, lam kitab para ulama, na nyang na peundapat nyang mengatakan nyoe hadis walau laén tapeugah. Atawa cit hana teupeue nyoe ngon kon, wallahu a'lam takheun ka seulamat. Pakon beumeunan? Takot-takot bak surah takheun kon enteuk nyoe, takot-takot bak surah takheun nyoe ka kon. Jadi bak surah hana tateupeue, mangat seulamat, hana teupeue peugah aju, wallahu a'lam. Kemudian kutika itanyong bak geutanyoe akan saboh-saboh mafhum dari sabda Nabi. Lôn na lôn hafai saboh hadis, hadis nyoe riwayat meunoe peugah lé gob. Kiban mafhum daripada tutoe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memang tanyoe hana tabaca secara hadis, hanjeuet dah. Jangankan tabaca secara hadis, meuhadis nyan tam tadeungoe. Nyan bèk tateuba. Kiban cit, wallahu a'lam. Hana mafhum. Pakon? Tanyoe tameuhati-hati. Wal imsaku anil kalami fiha bighairi ilmin. Menahan diri bèk sampai tapeugah haba, taboh mafhum saboh hadis Nabi, sedangkan geutanyoe hana ileumèe peungeutahuan terhadap mafhum tutoe Nabi. Kenapa kon? Dengan taboh mafhum, peue nan ni, dengan taboh mafhum tutoe Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mafhum nyang salah, sama dengan lagèe nyoe ka tameudusta ateueh nan Nabi. Ya, lagèe meunan. Wa ijlali ahliha li intisabihim ilaiha, dan tahormati ahli bait Nabi karena ternisbah mereka itu ahli bait kepada Nabi. Ubena ahli bait Nabi seperti habaib, habib, habaib, sayyid, syarifah macam sebagainya yang mantong terintisab, yang mantong ternisbah, yang mantong terbangsa kepada Nabi, nyan tahormati. Kenapa kon? Nyan adalah di Rasulullah cinta ahli keluarga. Jadi Rasulullah neucintai. Jangankan keu ahli keluarga, keu tanyoe umat mantong luar biasa cinta. Apalagi keu keluarga droeneuh beriman umat neuh lom. Tentu mereka Rasulullah sangat cinta. Maka sebagian daripada menghormati Nabi, sebagian daripada makna menasihati Nabi, sebagian daripada makna mencintai Nabi, termasuk ijlal ahliha li intisabihim ilaih, yaitu tapeumulia ahli bait Nabi, ahli rumoh Nabi. Karena ternisbah, terbangsalah mereka itu ureueng nyan mandum bunoe, ilaiha, kepadanya bunoe. Ya, karena intisabihim, karena ternisbahlah mereka itu kepadanya, kepadanya risalah itu, kepadanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'alluqu bi akhlaqih, dan tameuakhlak. Yang paling poin paling penting, tameuakhlak lagèe tanyoe ngon akhlak Nabi. Nyoe bagian daripada menasihati Nabi, termasuk di antara jih adalah tameuakhlak. Taberbudi pekerti, taberetika dengan akhlak Nabi. Akhlak Nabi nyang keu akhlak Quran. Fathul Bari Ibnu Hajar Asqalani neusebutkan dalam saboh hadis, neucerita lé Siti Aisyah ataupun Sayyidatina Aisyah bahwa akhlak Nabi itulah adalah akhlak Al-Quran. Ya, meunan. Wa takhalluqu bi akhlaqihi wa ta'addub bi adabih. Tameuadab lagèe tanyoe dengan adab Nabi, tameuetika dengan etika Nabi, tameuakhlak dengan akhlak Nabi. Nyoe cukup hék teuh. Tameuakhlak dengan akhlak Nabi, jangankan ngon masyarakat umum, dengan ureueng ramé, ngon peurumoh teuh. Tingkat ngon peurumoh teuh mantong. Karena pakon Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki banyak isteri, Nabi memiliki banyak umat. Rasulullah menyempatkan waktu dengan Allah, Rasulullah menyempatkan waktu dengan anak isteri, Rasulullah menyempatkan waktu dengan umat yang begitu banyak. Jadi hana nyang tinggai, hana nyang timpang meusaboh, pi mandum neuseutôt. Ngon peurumoh bereh, ngon Allah Taala. Maka lagèe tanyoe yah tausahalah. Selaku tanyoe manusia biasa nyang kon nabi rasul, nyang kon para ulama, nyang kon aulia ya. Tausahalah ke arah nyang leubeh göt. Ya, jadi beunalah lam até geutanyoe keinginan ataupun usaha, upaya untuk ke arah leubeh göt. Walaupun ya tingkat-tingkat geutanyoe nyoe kan han semaksimal mungkin, payah. Nyang keusai leumeh teukureueng. Ya, tetapi pun demikian, ma la yatimmu kulluh la yutraku ba'duh. Sesuatu nyang han ék tapeubuet mandum nyan ubé-ubé na ék tapeubuet ya bék takeubah cit. Artinya apa? Berarti ka han sempurna semaksimal mungkin selaku geutanyoe manusia biasa, ubé ke kadar kemampuan taikuti. Ya, meunan. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam description of job, Nabi cukup carong dalam membagi waktu. Ngon Allah Taala han kureueng, ngon peurumoh pih nyang cukup jai pih han kureueng. Kemudian ngon umat pih hana timpang. Lé geutanyoe neukat taneuikuti akhlak saboh mantong, akhlak antara beliau dengan Allah. Dan utama antara akhlak tanyoe dengan Allah nyan pih han bèrèh tanyoe. Kemudian akhlak beliau dengan para istri-istrinya nyan tapi tanyoe pih nyan pih han bèrèh. Apalagi taneuk peusapat malhèe macam meubèrèh. Tapi pun demikian, kon meumakna berarti tanyoe jeuet pasrah dak hana taikot hana peue, kon meunan. Artinya, ya, lé geutanyoe terus berusaha ke arah nyan. Ya, meunan. Ya, hasil ya. Semaksimal geutanyoe manusia tausaha untuk tapeubuet yang terbaik. Meunan. Dan bèk cit pesimis geutanyoe. Jadi bèk bagah that lé geutanyoe. Alah, tingkat-tingkat lôn. Kon cit meunan maksud jih. Tapi tanyoe tetap berusaha semaksimal mungkin sedaya upaya geutanyoe manusia biasa untuk berakhlak dengan akhlak Nabi dan beradab dengan adab Nabi. Wa mahabbatu ahli baitih, dan bercinta kepada ahli rumoh Nabi, wa ashabih, dan kepada para sahabat-sahabat. Jadi bèk terpengaruh lé ngon Syiah. Cinta sebagian sahabat, benci sebagian sahabat yang lain. Ya, jadi bèk ikuti nyan. Nyan pemahaman-pemahaman yang menyesatkan. Peupaki sahabat nyoe ngon sahabat jih. Meuteu'oh antara sidroe sahabat ngon sahabat laén sabe ngon peupaki. Nyan fitnah nyan. Di antara satu sahabat dengan sahabat lain saling menghormati. Ya, walaupun antara satu sahabat dengan sahabat lain memiliki kelebihan masing-masing di hadapan Allah. Ya, meunan. Tapi tidak saling mengkafirkan, tidak saling menjatuhkan. Ya, makna goe untuk riwayat-riwayat untuk lagèe contoh perkataan Muawiyah kepada Sayyidina Ali macam seperti yang disebutkan dalam Syarah Muslim, ci kalon penafsiran para ulama. Kiban geupahami. Ya, nyan bentuk pemahaman yang sangat hati-hati dari para ulama, biar sampai geupeupaki sahabat-sahabat. Karena itu sahabat Nabi na nyang ka geujamin tamong syurga. Jadi bila tapeugah untuk lagèe meunan, sungguh ka salah Allah Taala nyang ka geujamin ureueng nyang brok. Seakan-akan Allah hana geuteupeue bagaimana hasil akhir daripada akhlak ureueng nyan. Ya, jadi nyan salah meunyoe meunan mafhum. Ya, maka kalon bentuk penafsiran nyang na bak para ulama. Kemudian wa mujanibatu mani ibtada'a fi sunnatih, geuyue peujiôh droe tanyoe ngon ureueng-ureueng nyang peugöt bid'ah lam sunnah Nabi. Ureueng nyang peugöt, nyang galak that peugöt sunnah, baik lam ibadat atau lam akidah, nyang geuyue peujiôh droe. Nyang pertama, ha, geuyue tarék. Geuyue tarék, geuyue bi penjelasan, kemudian di saat bersikeras ijih diyakin nyang beutôi, nyang geuyue peujiôh. Artinya, bèk sampai tanyoe terkontaminasi ngon bid'ah nyang diprakarsa lé ureueng-ureueng nyang jeuhet bunoe, lé ureueng-ureueng nyang sesat bunoe, yaitu berupa jak peugöt bid'ah perkara baru dalam agama, jeuet nyan lam bidang iktikad ataupun dalam bidang ibadat. Ya, cuma penjelasan masalah bid'ah namun akan tabahas khusus jih. Jadi tanyoe hanjeuet salah memahami konsep bid'ah untuk, ya, meunan. Walaupun na hadis untuk kullu muhdatsin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar, nyang lé geutanyoe harus tatempatkan pemaknaan hadis nyan bak proporsi yang sebenarnya dalam mafhum yang betul. Sebagaimana yang geufaham lé para ulama-ulama terdahulu. Jadi bèk tafaham lé geutanyoe. Ya, lagèe meunan. Au ta'rid li ahadin minas sahabah. Ha, peujiôh lé geutanyoe terhadap ureueng-ureueng nyang peubuet bid'ah lam sunnah Nabi ataupun ureueng nyang benci bagi salah sidroe daripada sahabat. Nyang kata maksudnya, wa nahwi dzalika aidan, dan seumpama demikian pula. Ha, nyang peujiôh. Jadi bèk sampai terjebak lagèe nyoe. Jadi kesimpulan, makna menasihati Rasul, sebagian daripada makna menasihati Rasul, meyakini kerisalahan Rasul, beriman dengan semua apa yang didatangkan kepada Rasul, mentaati Rasul, perintahnya, menjauhi larangannya, menolong Rasul baik ketika beliau hidup ataupun beliau sudah tidak ada, yaitu tentu dengan menolong syariah atau sunnahnya, memusuhi orang yang dimusuhi Rasul, kemudian mencintai dan bertolong-menolong dengan orang yang dicintai oleh Rasul, kemudian mengagungkan hak Rasul dan memuliakannya, menghidupkan sunnah-sunnah Rasul, kemudian mengajak menghidupkan dakwah Rasul, kemudian mensyiarkan sunnah Rasul, dan menjauhkan tuhmah, opini negatif ataupun fitnah-fitnah kepada salah satu bentuk daripada syariat-syariat Rasul, kemudian mensyiarkan ilmu-ilmu sunnah Nabi, kemudian memahami makna-makna sabda Nabi, kemudian lom mengajak orang untuk mau hidup mempraktekkan sunnah Nabi, kemudian menghormati, memuliakan, berlaku lembut kepada orang-orang yang mengajarkan sunnah Nabi dan memuliakan mereka dan menghormati mereka. Kemudian watèe tabaca sunnah Nabi pun tanyoe harus beradab dan beretika, kemudian menahan diri daripada berbicara tentang sabda Nabi jika memang lé geutanyoe tidak berangkat adanya pengetahuan atau referensi yang cukup. Kemudian lé geutanyoe lom tapeumulia ahli bait Nabi, karena para ahli bait geubangsa eunteuk kepada droe Nabi, dan taberakhlak dengan akhlak Nabi semaksimal mungkin, dan tameuadab dan tacintai ahli bait dan sahabat, dan tapeujiôh ahli-ahli bid'ah nyang jak peugöt bid'ah dalam sunnah Nabi, dan tapeujiôh pula ureueng-ureueng nyang jak benci salah sidroe sahabat sekalipun, kon mandum, meuadak meusidroe sahabat pih jiôh droe daripada sahabat-sahabat Nabi dan seumpama yang demikian. Ya, nyan kamoe phom geutanyoe. Nyan keuh sebahagian daripada makna ketika geutanyong bunoe lé para sahabat, keu soe nasihatnya ya Rasulullah, termasuk nasihat untuk Allah, untuk kitab Allah, muphom nasihat untuk Allah ka lheueh na likot, muphom makna menasihati kitab Allah ka lheueh na likot, dan muphom makna menasihati Rasul kiban. Nyang lagée saat nyoe lah, leubeh kureueng pemahaman menasihati Rasul muphom jih lagée saat nyoe. Ha, jadi nyoe keuh tambahan bacut. Ha, bak cot uroe nyang bahagia nyoe kiranya na faedah untuk diri pribadi dan jeuet keu manfaat bagi seluruh jamaah beuet rahimakumullah. Jadi apabila hana pertanyaan nyang itamong, lôn kalon pertanyaan pih hana. Jadi apabila memang hana pertanyaan, pengajian nyang na bak uroe nyang bahagia nyoe, cot uroe bahagia nyoe, ka lôn tuan padakan. Insya-Allah di laén watée dan kesempatan akan talanjutkan. Insya-Allah bina halangan sapeue neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Untuk malam Jumaat, bék teupeh jaroe gaki. Insya-Allah na pengajian lheueh maghrib. Semoga Allah mudahkan, Allah lancarkan. Jadi untuk sekadar tambahan ilée, bak uroe nyang bahagia nyoe, nyoe mantong ilée, karena emang uroe pih suasana suum that luar biasa. Jadi lôn tuan pih na hajat kegiatan-kegiatan dunia nyang laén. Terima kasih atas segala perhatian, lakée meu'ah atas segala kekurangan. Namun sebelumnya, bagi syedara-syedara rakan-rakan handai tolan nyang na neuikot-ikot beuet, nyang na neuikot-ikot beuet, umpama na roh nonton pengajaran ataupun pembacaan kitab nyang lôn tuan sampaikan, bila bersedia, merasa tidak berat hati, neuikuti, neutulông neu-like dan neuikuti halaman lôn, halaman pribadi lôn, na hinan bak Facebook lôn telah dibagikan, yaitu nan lagée nan biasa, Saprijal bin Safwan. Mungkin hinan na foto-foto lôn hinan, meunyoe hana keberatan até, meunyoe hana merasa berat até dan ridha, lôn lakée neu-like dan neuikuti keupeue agar supaya jeuet keu kelancaran tanyoe talakukan pelajaran agama teuhinoe. Jadi na dua boh, bak YouTube Love Aceh. Tetap lagée biasa, cuma enteuk apabila enteuk sahabat-sahabat enteuk bak fanpage atau halaman khusus lôn enteuk ka mulai na ureuëng padum droe, insya-Allah watée ta live enteuk akan talakukan dua boh live. Kemudian bagi yang bersedia enteuk neubagi supaya para pengikut halaman nyoe semakin uroe semakin le dan supaya syiar dakwah nyoe pun semakin luwah dan semakin maju. Insya-Allah enteuk bak fanpage ataupun bak halaman lôn akan lôn peugét pengajian-pengajian khusus bak uroe-uroe tertentu, bak watée-watée tertentu dengan kitab-kitab dan referensi-referensi tertentu. Insya-Allah, tameulakée meuneupeutreuk hajat nyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih atas segala perhatian, lakée meu'ah atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.